Artiné, mula jegég goban adiné, mara seluk sing madrama. Gadang-gadang buah bunginé, kedis datuk nyongcong tapis. Bajang-bajang cara nyainé, suud ukuk nake pipis. Nyén begitu. Seromotan melidi Klungkung. Nah, nasi beguling melidi Pakai Egi. Melidi. Daun pas. Inggih, Gusti Patih Madri. Bagus, anak istri sareng kalih wénten di kiri sétra oleh. Ngapusira. Itu cek petang-petang wénten di sétra. Inggih kita Ratu Arya Patih. Ing wulan mengalang sura. Kesapa? Hyang Indra. Tari. Dewa pada tari sareng kalih, palungguh Cokor Dewa, tapi. Duh, Adi Widyadari. Nah, Adi. Adi jegég pisan. Sang jegég anaké buka Adi. Jep. Kadi kelulut asih manah. Titiang ngeto. Dot pacang manah titiang. Ngangon Dewa Rabi. Sing ja liu beli ngraos, dia terang terus, terus terang. I love you mendadak, gitu. Adi Widyadari Dewa. Kenyem Dewa né cara taji paling manah. Rasa nebak tangkah beliné dina bakal sing was-was. Udah, apa bilantang né bakal was-was. Tresnan Dewa bakal idih, si Dewa bakal ngoni rabi. Mara wi ngéngkénang kekarang kepatihan. Kal nika nyareng kadi dados kapuatan rabi ning karang kepatihan. Dadi céné metek-metek kesugihan. Di karang kepatihan. Sing aniga. Ada. Asami lawaninga. Nggih, sapunika wantah sairinganipun. Ya. Wah, itu sira kami. Jangnya dados saya rabi. Oh, Mas Mira. Oke saja. Sing kuat. Sing kuat. Di pura sing dadi kéto. Adi di sini. Boleh lah. No, no. Yén aké mumi harus dong. Oh. Cara bungut anu. Cara cangkem bé. Cara bé kuwi. Mangkin-mangkin nuwun. Wénten pinunas sira ring bataraning pabuahane. Lah, tapi tadi di karang kepatih sing kuang buk. Masang panas kan? Adi Widyadari. Yén amoné tresnan beliné kanepin Déwa. Apa ja tagih beli? Sebetén langit tedur tanah, prasida beli bakal ngadiang. Apa kal tunas, apa kal tagih? Uning ayang, mana digelis uning. Inggih. Punggalan Prabu. Punggalan Prabu rangane kengkeng. Wraspati. Wah, tidak. Wah, aduh. Apa, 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 apa? Dong apa? Apa? Ada apa? Sing ingat marah. Riwus sira angrena. Ya, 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 itu mastakan sira Prabu Erlangga. Dong punggalan prapun ané rancang dini. Wah. Ya, ya, teki durung datang lagi. Sira irarung sisian sira. Ah, sing jama kelo, ya pasti nyebut sisian di Wanata, di Karung, di Rarung. Eh, Karung, Nyai. Yén sing mula Nyai andel kaping kesaktian penglihatan Nyai ini. Ah. Ané beban turun Nyai ini sing Wanata kira. Iya. Sing bani Nyai bakal bijak-bijak mai ke tanah Kediri. Sing mula suba bekal anu ping gurune itu di daerah. Ayo kita. Aku wejar. Nah. Udah. Sentokaken aku kan aku bisa saja. Tapi apa kebisaannya ini? Yang munyi. Jadi sepeda. Lawan lo. Eh, mati. Eh, mati, mati. Aduh. Pesukai kan ya. Ya, dia terus jalan. Nah, melo lawak sing bani mundur lawan sapa? Wah, yén to ning makane nah. Nah. Tapi apa? Tidak, tidak lagi. Ya. Pang sing itu. Ya. Jadi, apa bisa? Jadi, pang sing bodoh, nang rakyatnya patih. Ayo, pihak lu. Dong tadi gede-gede. Antian gemetar di tangan pertiwi kala. Wah, di langit indah. Iya. Wah, jatuh pun. Ya, minus, minus. Oh, minus. Woi, mati cai. Saja, ikan dua saja cai. Kéwala, yatna-yatna ngambong jiwa konangan cai. Ini biar agung lawan perang tanding kami. Sing bunga cai bakal mati. Wah, kok kita lalu? Ayo kita tumebar ring duuring parwata. Enak, tumedun, tumedun, tumedun kita. Wah, akan kami sesante ring sira rakyat patih patih. Tuunan, tuunan iban. Nah, ini lho saja. Wah, ayo. Woi, mati. Oke. Halo. Wah, berjalan, berjalan bumi. Nah. Gusti Patih Sotota. Dados puniki, dados kawéntenan Palungguh Gusti. Punapi antuk mangkin Palungguh Cokor Gusti? Kanurungan nira. Sampun raos kénten, Ratu Koning. Sira malih andel-andel kediri. Dadi tumbén buka kéné sira rakyat Patih. Dadi puniki angan Palungguh Cokor Gusti. Kalang antuk ipun wong. Enak ida sigraha pomo satur ring kakangku sira rakyat Patih Maling Maguna. Yén kénten kadi telpon, panjang, panjang, panjang wilayah. Pang sing malu matén ati. Lan paman kapurian. Kalau, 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 kalau,